Koguo nie ni ndendekania na atongoria aria maria haha. No nginya tuikare thi turi atongoria a Mount Kenya. Mundu ataragirwo kwao. Ona Israel mataragirwo gwake kwao. Na mutikaiye kuhenio ni mundu, mutwire nu utaumite kwao mucii. Raila aumaga kwao kwa Jaluo. Mudavadi akauma kwao. Kalonzo akauma kwao. Uria ungi akauma kwao. Makaria mwario umwe, makarung'a kimwe. Tondu tutingithii kwiyaririria ta Mwangi wa Kiunjuri. Ati Mwangi wa Kiunjuri aetwa Laikipia, akareo oya kuguru riagira na hau. Na ekera itu ari Miru, akaneo mutwe riagira na hau. Naruo ruriri ri, nu ukarwaririria? Tondu inyui ni mwenda turi atongoria ri, na twarega kuiguana tondu we uretegera na haku. Mundu arehuririe na hao, tene turi ciana nini tu twakomaga turi ana gitanda. Mundu agucagia muringiti na hao, mundu agucagia muringiti na ki? No kia muico waterukagira o haria gatagati. Mundu aikara gutiri na muringi, gutiri uri muringiti. Tukugucia na haitu umuthi Bichofu. Mwangi wa Kiunjuri agucie Laikipia, Kiraitu agucie Miru, munene agucie kuria Tharaka. Kia muico mugatigwo na muringiti wetukanite haria gatagati. Gutiri ugakorwo naguo. Koguo no nginya hakinya handu twiurie. Na thabari ni ikinyire, na thabari ya ruciu ibangagwo umuthi. Na mundu atumagwo rigu ni andu ao. Na kienjagwo uria mwene arenda. Na kinya kiri itina nikio kiigaga. Nikio gikaga atia? Turi o hamwe na inyui.